Celebróse en Xixón una concentración n'apoyu a Alfón, esti mozu madrilanu acusao de tenencia d'explosivos na fuelga xeneral del pasáu 2012. Un garrapiellu de persones tuvieron na villa de Xovellanos, glayando favoratible a qu'esti mozu nun seya pexao na cárcel. Unos minutos más tarde hebo una concentración escontra la violencia machista, una llacra social que lleva per delantre una montonera muyeres tolos años en tol Estáu español. Les cámares d'Alderiques Asturies tuvieron presente nes dos concentraciones pa dar un poco noticia a lo que ye estes dos cuestiones.